Askikipan taqinitaki, kunjamaskaptasa jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Bolívar tamax jan mä usuchit utjpan taqpach anqantirinakapampiw Independiente Petrolero tamamp arxatañatak wakichasiski. Niyas masür arumantiw Diego Bejarano, Luis Aquín, José Sagredo, Roberto Carlos Fernández, Leonel Justiniano, Gabriel Villamil ukat Moisés Villarroel jupanakaxa tamar purxapxi. The Strongest tamanx Enrique Triverio jupax usuchatakiskiwa. Ukhamasin janiw Universitario de Sucre tamamp anataw qalltkaniti. Niyas jich Jair Reynosomp Martín Prost jupampiw golanak uchantañatak anatapxani. Ukhamarakiw masürux Guillermo Vizcarra, Fernando Saucedo, Jaime Arrascaita ukat Adrián Josín jupanakax tamar purxapxi. Masürux Primera División de Bolivia torneo clausura yant'äwinx mä anatawikiw utjawayi. Royal Pari tamax 2 gol ch'usaruwa Always Ready tamamp atipjayasiwayi. Narir golx Mark Enumba jupaw 8 k'atar uchantawayi. Ukat Marcos Riquelme jupaw payir gol 14 k'atar uchantawayaraki. Ukhamasin Royal Pari tamax 17 puntomp qhiparasax 14 chiqankiwa. Ukat Always Ready tamax 39 puntonisax kimsir chiqankaskakiwa. Lionel Scaloni jupax Argentinamp wiltataw contratrxinti. 2026 marakamaw Argentina taman irpiripani. Ukham Asociación de Fútbol Argentino taman p'iqinchiri Claudio Fabián Tapia jupax Twitter tuqit yatiyi. Chile markan kunapachati Universidad Católica tamamp Universidad de Chile tamamp anatkapkän ukhax mä fuego artificialaw Universidad de Chile taman arco jark'iripa Martín Parra jupan thiyapar purinxa. Ukhamipanx mäkiw jupax qullañ utar apatäxänxa. Ukhamarak anatawi suyt'ayatäxarakinwa. Mä yatxataw Libération yatiyir tamax masürux uñt'ayi. Ukanx PSG taman p'iqinchiripa Nasser Al-Khelaifi jupax mä jach'a qullqi chillta, ñanqhachäwi ukat extorsión ukham mä empresario franco-argelinor luratayn siwa. Kunatix aka empresarios documentos laphinakanïtaynawa kunjamats Qatar markax Copa del Mundo qamäwjam chhijllat utt'ayata. Niyas uka laphinakan Nasser Al-Khelaifi jupan sutipaw uñstatayna. Ukhamasinx Qatar markan emirapaw aka empresarior katuntayasin mutuñ utar llätun phaxs llawintatayna. Kunapachati aka laphinak Al-Khelaifi jupan arxatirinakapar churxatayn, ukhakiw mistuyxapxatayna. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama mä jach'a aruntäwi taqinitaki.